Nggih, jalan buwek ngoyong lah kowe. Wah, itu ae. Oh, siapa apa dia tuh? Waduh, ajak saling bulat ini, ajak saling tebak. Sifat kuat pengajaran. Sugra titiang Gusti. Yan tiang numawas ri klamane. Inggih. Siap. Jalakanku. Nengok. Hei, ya, ya, ya. Siap. Lir. Titiang. Wah. Titiang. Antian tembé silang nengok. Tumut enjing umegil kayemang. Oh, Komang. Nggih. Adi Komang tumbén né teka mai ka Karang Kepatihan, kija gén Komang lané. Oh. Cuma yang mubuk, mubuk bangun merayun itu. Merayun aku. Nunas. Oh, nunas. Yo. Yang tu. Sakit basang. Sakit itu. Oh. Yang tu. Dalang, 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 dalang. Nggih, sampun mawibawa. Betul itu. Sing. Man. Sing, nak pala patih nak harus tegas. Aja, sing ngawag-awag sing matur. Sudarma, sesana cai memekul di Karang Kepatihan. Oh. Kéngkén patut kang kadiang punapa kang sayogiané. Lir. Iya. Oleh nyaman je. Punapi, punapi, Dul? Lén bokapah tangkil ka Karang Kepatihan, neked di Karang Kepatihan jeg nganggo kita. Oh, saja. Iki harus nawang tata titi. Kéngkén patut raga tangkil di ajeng dané Gusti Patih. Wong sing ngelak ati kapining Ida Dané né, cai nglemah dalu memekul dini di Karang Kepatihan. Patut né cai pinaka conto. Ah. Oh. Singa. Sing tau, sing tau. Biasa mbok matur. Nggih, pun itu yang anak sibuk, sibuk, anu yang tu sibuk, sibuk dia kan? Cang takon cing. Sibuk maening yang tu, maening joko ini. Susah. Ya. Ya. Sinampurang. Dorong wali dong engong jelema bodoh. Inggih, bodoh mula. Ya ngajak ngomong. Oh iya minum bodoh. Ada ilmu apa sih? Inggih, tiang. Dalang, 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 dalang. Wis ayu ati, anggo titiang ada sepedal Gusti Patih. Oh, kadiang punapa katon ri tegap. Iya, ke kada nyén koné bekéngkén mawibawa né. Aeng mawibawa nénten wénten sané sida nyamén pada buat sepemedal Gusti Patih. Né mawinan cén busanané. Busanané. Dané. Oh. Wau wibawa mangkana juga. Inggih, inggih. Wibawa. Inggih, patut. Ayo, kain saturan silang dua. Wiwit nian, ya do tanana lén wit nian busana. Busana né. Kang kadiang punapa kang busana nurut katon. dadi tegap. Oh, kéngkén tepuk busanan dané. Cek ngrenet. Ngrenet. Gegelungan. Madaging mirah sarwa. Ané mal-mal to. Saja. Mirah sing ada batu akik. Sing ada. Sami mangrenet. Oh, né anak gegelung. Inggih. Kelopingan ya to pangaran. Oh, nika pesean gegelungan to kelopingan kénten. Yakin juga déning sarwa manik kaya kayen kang saturata. Oh, sarwa manik ada mirah. Mengenap to. Dumiwah-miwah ya to kang tejani. Inggih. Iya to luwih nian ratna tenaga di kekanan. Oh, ratna tenaga. Iya, badong waja tabén dada. Oh, badongé tabén dada. Dos ning kastinatria. Oh, ngambek ageng kastinatria mahutama. Yén ngambek kan kastinatria mahutama. Kamu? Mula kéné busanané. Saja. Iya, to madangian sakuéking satru, sakuéking Nusantara. Inggih. Dan kanuwani mapag kawisayan sirara. Kalian mungkin jada musuh kul teka, sing jada bani. Sing jadi ni kan? Saja. Senusantara sing do. Iya, saja. Saja, eh? Mirah Windusara. Windusara. Tresna Danu. Oleh. Inggih, Pus. Wih, Déwa Ratu. Dija kelaliang ci sai. Mirip bengong, ci bengong, ci bengong. Angop, angop, saya. Oleh. Nggih. Déwa Ratu. Oleh. Nggih. Wih, ci misi sing bungkung nang akadé. Ya, wis, wis. Misi bungut ci. Oh. Ya, ya. Di songgit jam bungkung ci lak ati ngedéng bungkung. Lak, aduh. Cenik tau. Yé, yén né mang bejak bungut doang. Nah, nah, nah. Sing awak. Hei, mai manci, eh. Nih. Yo, nak itu, nah. Ya. Siwang, nah, siwang. Keburu. Eh, wah. Iya. Ayu nunaning parian, ayu nunaning parian. Terus, terus, terus. Saya ke. Setan medawa ya tu ganti di kanan. Nggih. Yo. Dia. Bilik-bilik juga. Inggih. Uriwa Sri Kramane Ramapok anu ngalaken yatu gati kanang para manu. Inggih. Wang sing nirdon lak ati bungah ulian bas panganggo. Inggih, patut. Wah, iya diatmika sekala kelawan sekala. Buana agung katekerken buana alit lamakan sinur manunggal. Oh, pang sing bagian nggih ngrenyep. Kéngkén carané sekala niskala buana agung, buana alit, buana alit pangida manunggal masikian. Kebisané pang ada. Bener. Pang sing ati cara alikan gumi kali sengara cara jani. Bener. Sing ulian panganggo. Inggih. Bungah ulian panganggo kéwala di tengah lantas pui. Oh. Bungah mapanganggo. Saja. Sat winaluya cara pedapat angkapan ya I Barong Somi. Oh, angkapan I Barong Somi. Bina kaya kaya siwang rakalian pati. Oh, beda. Bani pangenah aeng ka sisi, bilih-bilih tumus katek-tekeng hantu daya lamakane situ. Oh, saja yatu mengarang. Oh. Yang ngidang patuh kéngkén di sisi, kéto di tengah, to mara madan saja. Pang munyi orang A, laksana pang A. Tunggal gati di kanan, jiwa katek-tekeng raga. Oh. Pang sing ngelemah cai nyatuang ane madan jiwa raga. Jiwa raga. Cén ane madan jiwa, cén ane madan raga. Ane cén punika kabaos jiwa raga. Jiwa pinaka patitis, pinaka tetujon. Lalasan lantas raga, cén ane madan raga. Sane cén punika raga. Iya, tetanan len pinaka panungalan gati ni kanang dasa indria. Oh, dasa indria, dadane. Anu yatu gati ni kanang dasa indria. Inggih. Lamakané sida kasapsap, yata matemahan dasa guna. Oh, dari dasa guna. Dasendria kéngkén carané pang nyidang matemahan dari dasa guna. Saja. Riwus sida matemahan dasa guna. Betul. Yata metu kasidian pun sira Sang Hyang Pawaka. Metu kasidian. Nawang siapa Sang Hyang Pawaka? Nah, nika titiang nénten uning punapi napi. Sang Hyang Agni ada tan ana lén. Oh, Sang Hyang Agni, apa adané itu? Api dalam diri. Yata pinaka srana. Wangeseng sakuwiking satru. Nah, to nika nunyel musuh né ada di ukudan ciné. Satripu yata mangaran. Tapi mana Satripu? Satripu. Satripu. Pang sing icung-icung cara jani milah ka sisi ngalih musuh, mara ada dingeh lén itung né nak penyu, to karaos musuh. Nah. Sing ja kéto. Dan kénten pamarginé. Musuh ané paling mangan ada di paukuné, mawinan to jani keliat. Anggrek dadi kekanan dasa jelah. Oh, tangian, inggih, tangian. Inggih. Durus, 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 Gusti. Loh, sigelo, sigelo, sigelo. Wah, sampun luwih. Wah, sirnaja. Luar singa mepalak iya tuli kerapuan ini. Yeay. Oh, yununaning parian, oh, yununaning parian. Titiang sayaga, titiang sayaga, Gusti. Ya. Ya. Nggih. Masa Durando. Iya, ju, semawa. Duran semawa. Ya. Nggih, jalan buwek ngoyong lah, koy. Dah. Nggih, ya. Duturi lumampah. Siap. Tuhan tu. Mang, ci, Mang. Milu, milu, ngiring, Mang. Loh. Ya, tu. Do cai ngejo. Nggih. Segera. Wah, itu naik. Iya, tinggung, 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 tinggung. Iya, tinggung. Omang, omang. Ada omang, omang. Nih. Kakang, mang. Apa, omang, mang, udah, nang. Iya, tinggung, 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 tinggung. Amang, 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 amang. Hah? Woi. Woi. Hei. Inggih. Sugra titiang Gusti. Jerakan kumakul Trini. Ayo, titiang. Paman, nyén paman ada telu, nyén paman. Titiang, titiang Gusti. Apa maka nimitanian? Jamil kita enying umegil kayemang. Adi tumbén Paman gegéson mai ka Karang Kepatihan, mirib ada apa ditu di bencingah. Menawa kana ya tukang pakéwuh, menawa kana ya tukang sawija karya. Nah, mirib ada pakéwuh ditu. Gusti, wau san degdeg jagat Gobag Gusti. Oh, uri wuwusan I Guru Raja kapademan. Mangkin malih wénten panjak ring Gobag Gusti ngemasin padem Gusti. Nika nénten tios, nénten iwang antuk titiang ulahipun I Buta Wilis, Gusti. Wario Sanggarana, santuran sirang ceratu. Jadi, aku. Punapi mangkin niki, Gusti? Nggih. Cai ngelén-ngelén. Tiang nak nyejah niki tu. Ci sing ningeh orta masih cara satuan nyaman. Sampun, yang sampun ningeh niki, sakéwala yang jejeh. Yang nak belog, yang uning api, yang yang. Ya. Ayo kita manastapa, ayo kita juga aja deh. Nah, adanya Paman kesempat jejeh. Yayan wus kari maurip sira rakaryana siung besi. Nah, dina nang dane guri pada siung besi. Do Paman jejeh. Aling te satru adiri. Inggih. Aling te satru asantus. Inggih. Nganti kasiu ada mirip busung ajuta. Inggih. Iya, iya, deke sirang rakaryana patih. Misalnya. Nah. Do besik jeg siu sepalan cepong. Sing pocol dane Gusti Patih dulang mangap tabeng wijang. Bapak Gusti. Ya, sampun kénten pamargi durus sang durus sang Gusti. Inggih. Inggih, ya. Satulung kita umatur kaya mangkana. Oh, sedone nyen Paman orang kita. Sujatine sirang rakaryana patih wus maweruh. Oh, Gusti Patih nak nawang, Lil. Uning indik napi puniki? Saturan sirang para wetik di kawarta. Oke. Mapan beliau dingeh kepit kepirang orta. Oh. Mangkana juga saturan sirang para watek telik sandi. Mata-mata telik sandi ne wénten ring Gobag Gusti sampun mawicara, matur. Oh, Ratu. Wénten ring Gobag Gusti taman leda. Ri pangaristan pun silek I Buta Wilis. Oh, sing ya lén pangaristan I Buta Wilis. Buta Wilis. Kang kadiang punapa kawisayan sirang Ki Buta Wilis? Mungkin ing kawisésan ya. Saja. Mirip ya sing inget. Ana yata gati di kandang, napene duk nian muni kala. Oh, ya sing nawang nape ini pidan. Hah? Wus kapejah dening sirang Raden Cupak. Oh, Raden Cupak ki mengidang alah nape nyaling anak buahne. Mangke sira pinaka sisya icung-icung wania parabda mengkene dur sakasuh angwalasaken merang yata rituasira. Oh. Dong mara jani ya dadi sisya, wanen klapat-klapat mai kel balas dendam apa adane. Aduh. Dewa Ratu. Ana menawa sira di Garuda Raja adruwe akan gati nikanan sisya 1000. Oh, mirip I Garuda Raja ngelas sisya 1000, doke besik. Kon prapta mengkene. Nah, onen mangsa balas. Ayo. Iya, iya. Deki sirang rakaryana siung wesi sayaga piparayan mapak kang kawisayan. Nah, pang sepalan ngematiang besik masih masuk penjara. Pang sing lak atiye. Hei. Negak di kursi ne karaos pinaka kursi pepatih. Nah. Pilih ke kabeh yoi rakyat, nggih. Pilih kabeh yoi panjang. Nggih. Ada lantas kepelepahan bumi cara jani. Patut. Pinaka Senopati, lek ati yén sing nyidang pramabéla kapining. Nah. Pidan pilih kapining panjak, kéné lantas gumi jani, Bu. Iya. Lamakané sida angetongaken yata gati nikanang bukti, pang saja mabukti, yén pilih kang panjaké, jani bekel buktiang. Nah. Satya wacana. Nah. Ayo. Yén ada pemimpinné saja kéto. Nggih. Yata kasinangga, kasinatria maka tamu. Oh, madan kasatria maka tamu. Ya. Ida nindih madan. Apa dawuh yata gati nikanang. Inggih, pang sing suwé. Terus, terus, Gusti, titiang inggih, Gusti. Loh, sigelo, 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 dah. Nadana suwé ri lampah pun silang rakon yana pati. Yang sing rasa baik majalan mesaet naet ya pengaruh. Mengok, oro ya to nagel sapisan. Oh. Cek mengkol cepok kan sakit bekel ini. Ayo. Prapta yata mara wonten ing siring jagat Kobang Wesi. Kan sakit ini buat di penepi siring jagat Kobang Wesi. Kadang. Hei. Ya, dia kano kanut. Silang Ki Buta Wilis, wos yata amapang yata, rila pasilang raka yata panji. Ja, ja ada nak ngadang-ngadang saking pejalané. Ya. Ya. Buta Wilis mengenai. Hei, Buta Wilis, woi. Yudi Buta sing kasinatria, kita kasinatria. Yén mula seken Déwa, dosen kasinatria. Tuan surut-surut anerang-nerang jagat, wang waristu wang tanpa dosa begitu. Dong udia Déwa nyemak gaé, menyahang jagat. Apa kita matanian kita ini? Mana ada orang? Nah. Mapan silang Rakaryana Patih Bipraya mapacar lawan kita. Mangké kena kuat, kena kangsu di. Jadi, melang, melang, ningahan. Melang, melang, ningahan. Buta Wilis. Yayan pradnyan, tuku pradnyan kita. Ya, mula sekali Déwa Wisésa. Tangis, dia kata gitu. Nah, nggak jadi. Yayan utama kang lumaksanan. Yén luung pajalan titiang. Yayan kita punya sida atmata mungsi yata mangaran Suarga Binu Pepet yata mangaran. Oh, yén luung parilaksana déwané mati lé lantas mungsi ada madan Suarga. Binu Pepet utamaning swarga. Utamaning. Moksa. Oh, utamaning swarga dengan patuh tekén kabaos moksa. Riwekas, yayan kita dumateng yata mara wonten ing rahat. Nah. Mati déwa di genah pasiatan. Yén mulih mabalik nyai biin ka mercapada. Hah? Dados mat. Manadi wang makut. Oh, paling sing-sing disagét déwa numitis manipuan. Dadi nak mautama lekad di tongosané luung nak sugih mulia. Pilik, pilik, pinaka wangsa makutama, ratu kasinasikin dening para watek wadwa pekabehan. Oh. Lekad di déwané sing jenengan tongos raja. Onyang kasungkem tekén linggih déwané. Nanging yayan singsal dadi lumaksana. Yén pelih lantas parilaksana. Anurunga kalebo kedaning kawah. Candra gok buku tanah. Kema jenengan Ida Déwa lakar macelempung ka kawah. Candra gok belegodah yata mangaran. Nah, Candra got belegodah. Nistaning neraka. Nistaning neraka to nyen. Dumateng yata mara wonten ing. Lekad Déwa Rumitis mani ka mercapada. Nurung menadi makenep namu-namu, aulu aso, lapu-lapu dada, begitu. Oh, sing buungan dadi beburon paling jelék, Déwa. Dadi ulah bijal, majalan, bijal. Ulian nganggo tangkat, indik nista itu. Dadi. Alon-alon, Gusti. Pademangipun, Gusti. Aduh, aja saling bulat, ini aja saling tebak, saling bulat, wah. Aja ampun, ampun. Alasan apa? Yé, dong amonto kén kesaktian Déwa, saget mbon nagih malaib. Wah. Wantian teguh sidi mandi. Jeg saja teguh sidi mandi, sing matatu ban pagaén pandé. Natan sida tumus dening sanjata sarwa landi. Patut. Ya. Aja ampun apa enak. Nanging ayo kita égar mukunan. Nah, lo Nyi Déwa demen yan malu. Tutut kaping loro. Nah, jani né nomor dua né jani. Sadurung pejah begitu, Mas. Sekoné Nyi Déwa ngemas palatra padem mati di payuda. Malu yatma yata Yamaloka, Yamaloka. Nah, mulih yatma déwané kema ka Yamaloka. Yayan tinyanyo dening Sang Hyang Suratma muang Sang Hyang Jogor Manik. Di saget takon, oh, nyén déwa kén Sang Hyang Suratma kén Sang Hyang Jogor Manik. Warah kakenona. Orang senah. Siapa Amrajaya kita? Nyén ané matiang déwa di mercapada. Warah kakena yaya teki macan gading merwontening gobang besi. Orang nyén dané Gusti Patih. Wah, gobang besi matiang. Jiwa permananta. Nah, sampun kena durus Gusti. Wah, sing. Alon, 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 Gusti Patih. Alon, alon, Gusti, alon, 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 Gusti, alon, alon.